Na, nid bai Naples di hwn. A hwn y lle mwy anwyl o lawar I chi a fi. Hafon menau di hon. Sir Fôn sy'n ma'n cwathu draw I mi man nid Vesuvius, ond hen fynyddodd Eryri. Ond cofiwch chi, mae Naples yn dwad I Fangor. A hynny ddim erchar nesa. Da ni'n disgwyl bydd na faint 15,000, 10,000 llaw bobl yn ei croesawu yn yno I be meddach chi? Wel, I ymladd rawn gynta, cwpan ffwtbol Ewrop. Sut cafodd Bangor bach fynd I le felly? Wel, oedd rhaid nhw gynta ennill cwpan Cymru, a dyma chi lun ohonyn nhw ar ei ffordd i'r ffeinal. Wel, dyna chi, na chi wedi gweld yn hogiau chwarae te ond rwan, beth am bobl y dre eu hunan? Be mae'r hyn I feddwl o'r busnes yma dyma? Wel, hefo mi mama, mae y bwysica o'r cwbl I gyd. Cadeirydd y clwb, mae rai chi gael pwyllgor edrych clwb, cofiwch, ond mae hwn yn beth eithriadol iawn lenni, achos mae cadeirydd y clwb yn faer y dre hefyd. A dyma fo, hwn i'n be galwai o, mi galwai o'n cadeirydd. Emrys Edwards, mae fo. Wel, beth ych chi fel o'r holl busnes yma? Wel, dwi'n meddwl bod mae'r dre gyd yn hapus iawn bod Bangor o'r diwedd wedi cael y cwpan Cymraeg I Bangor yma, ac hefyd, wrth ennill honna, mynd ymlaen i'r European Cup. Na chi'n dweud o'r diwedd, sawl blwyddyn sy'n beth chi wedi chael o'r blaen? O, faint ydi dowch chi? 62, 63. Mae dros 30 mlynedd. Oes. Wel, dwi'n cofio, mae faint sy o flynyddoedd dydwch, wel, mae llawer o flynyddoedd, ond dwi'n cofio ar Easter Monday oedd hi, a to'n na neb yn Bangor, to'n na neb yn Wrexham. Oedden nhw chwarae am y Welsh Cup. Fe chi gofio mod i'n 87 o chi, a dwi'n mynd allan i'm llawer iawn yn dim, ond clywed hanes, dwi'n interested iawn yn yr hen ffwtbol o hyd o chi. Ac fydden fy nholi ac yn cael yr hanes gyn fy grandchildren te. Mae nhw'n cyn iawn. Ac, ond dwi'n meddwl bod rhain, a cofiwch chi, toedd tîm yr hoci ar amser honno ddim yn cael dima o gyflog. Dim ond for the love of the game. Does I'm sôn am y pres mawr maen nhw'n gael rwan. O'n i'n be fysa fo'n dweud tasa fo'n ddiw am y cyfloga maen nhw'n gael rwan. Rwan wedi barn pobl Fangor am y ffifar ffwtbol mae sydd wedi gafel yn y lle fi. Gawn ni weld rei o'r bobl yma sydd ar y stryd wan, edrych be maen nhw ddweud te. Dwi'n meddwl bod gynnu ni Jans Goleo chwarae yn erbyn Naples. Mae gynnu ni dîm da iawn efo'i gilydd, pan mae'r opportunity fel hyn yn dod ymlaen te. Ond ddim wedi chwarae'n dda yn ddiweddar. Dwi'n meddwl lasa bod y tîm well lenni, ond dwi'n meddwl na'r un tîm ar ôl y llynedd bod mae mewn chans Goleo. Dwi'n gwybod dim byd am ffwtbol, so chi'n gofyn mewn ganis yn ei dweud rhywbeth wrthych chi te. Y Penguin Cafe yn stryd fawr Bangor. Pwys a'ch chi feddwl pia fo? Wel, dyma'r bobl pia fo. Mr. Na chi wir, Senior a Sinora Antonasi. Dyma ddaeth wedi dod yma blaen ffrwyth ac yn hynny, mae rhain wedi dod yma o'r Eidal ers 10 mlynedd ar hugian ac wedi cartrefydd yn braf yma yng Nghymru. Wel, rwan ta, un cwestiwn I chi. Mrs. Antonasi, pwy a'ch chi feddwl sy'n mynd I ennill? I hope it's a draw, because I love both countries, Italy and Wales. Da chi, ar y ferchog te, chwarae teg ydyn nhw. Diolch yn fawr iawn I chi'ch dau. A rwan hefo minfan yma, mae tad yr unig Gymro sydd yn hi yn Bangor. Tad Ioris Griffith. O, Mr Griffith, da chi falch o'r hogyn? Ydw wir falch o hwnna dwi. O, beth a'ch chi feddwl sy'n mynd I ddigwydd yn y gêm yma? Wel, mae'r hogiau I gyd allan I ennill, a dwi'n credu na nhw. Wel, beth am y busnes trenia yma, da chi'n gyrru Ioris I wely rwan yn gynnar ac yn edrych ar ei ôl? Wel, I wraig o sy'n cael y job yna. Nid ych chi? Ond, da chi am di Naples? Wel, dwi'n gobeithio fe draed un tan, dwi'n siŵr eto. Ac os na fedrwch chi fyddwch calon chi Naples? Wel, hwyl fawr I chi a Ioris te. Diolch awch chi. A dyma bobl bwysica'r diwrnod. Welai'n cychwyn 11 o hogiad ewr I ennill y cwpan Ewrop. Dyma nhw. Yn y gol, Len Davies. Cefnwyr, Ioris Griffith, Bill Soutar. Canolwyr, Ken Birch, Eddie Murphy a Barry Wilkinson. Y blaenwyr, Roy Matthews, enw dad he. Brian Ellis, Eddie Brown, Jimmy McAllister a Reg Hunter. Hwyl I chygia. Dyma'n orddynion pwysicau yn efo'r holl gêm dyma fo, John Wand yn y cae. John, faint ydych chi wrthi'n trin a trafod y cae yma? Wel, Lenny, nes I eich yma. Ia? Ia da. O, ni'n meddwl bod chi wedi bod ers talwm. O, na ddo Lenny. Faint o waith sy'n ei wneud
cael fel un o'i galw fel mae o gynnwch chi, John? Wel, mae gen lot o bethau eraill neu blaw o cae, te. Ie. Edrych ar ôl y dressing rooms i'r hogia. A gofalu bod y baths y lan a... Lawer o bethau o gwmpas y cae mae gyd, te. Ond da chi di chwynu, da chi di llnau mae'r lle yma fel pin mewn bapur. Wel do, fe cael gweld bod man y lan, te. Fe cael gweld bod man y lan, lle, a bach o whitewash mae'n... Bod mae'n dach lan, lle dydi. Wel, dwi'n meddwl bod o'n glod nawr i chi mae un beth o saff. Mi geith hogian Apple sy'n dadrad yn y Welsh Honor ddim cael glanach na hwn yn nunlla. O, diolch fawr chi. Cwestiwn bwysig cael o'r lot, peth mae pawb yn ofyn, John. Be sy'n mynd i ddigwydd yn Apples ar y cae yma di Merchan nesa? Wel, dos i'r gofal i mi gei weld, rwan.